Hai ripengrang, rimchaksotaia video-ona. Indakemina ia video-ode anga DSC ingipa exam-ni paper-ko solve ka·atna gita man·enga, mathematics-ko. Indakemina ia paper-ko mijaoni bateba ru·utpilengjokmo, jasarang batangpilengaha ine bia WhatsApp gita watatachim, indiba anga solve ka·atningjaha. Somairang jokjani gimin. Indakemina solve ka·atchengkubo ine nani gimin ka·atenga. Bateba question number donga. Indakemina ia video baita ro·a, video ro·ani kri solve ka·ataigenok, gimikko solve ka·atna man·jade ge·gipin video ka·ataigenmo. Indakemina ian DSC na, DSC-ni full form maia ong·engen, aba namede ma·sija. District Selection Commission ong·engenkon angni chanchiani gitade. District Selection Committee ong·jade District Selection Commission ong·engen. Ian kamna exam seanimo, service-na exam seani. Question bateba donga. Uno mingprako 4 4 marks-ni donga, 4 marks, 4 marks question mo. Altubea class 10 pass ka·giparangde altuen pass ka·na man·aigen. Class 10-ni mathematics 9, 10-niko name ma·sigiparangde mamingba dongja. Tade question ge·prakna 4 4 marks dongamo, aro question ke·ja ong·ode minus marking-ba donga. Minus 1, minus 1 man·genmo, deduct ka·gen. Jadi question ong·a, choose the correct answer. Ino answer-koba on·somanha, ia answer-ko choose ka·nasa nangaigen, ko ka·e ka·e mina. Jadi question number 1-o, the average of three number is 20. If the two numbers are 16 and 22, then find the third number ine aganimo. Jadi number ge·gittam donganamo. Ge·gittam dongana, three numbers ine aganenga. Tade ia number ge·gittamni average-ara 20 na, aro ge·gni number-ara 16 aro 22 na, indide ge·gittamgipa number-ara maina. Ino question-ni miksonganide, number ge·gittam dongana, 16, 22, aro gittamgipa number-kode uija, mai number-ara ong·gen. Tade ia ge·gittam number-ni average-ara 20 na, indide gittamgipa number-ko am·bona. Bilongen altuamo da·o iko am·e mesokanggen anga. Tade average-ni giminde ma·sigen. Maike average-ko am·achim. Suppose an·chingo number ge·gittam donga ine chanchibo. X1, X2, X3. Ia ge·gittam number donga ine chanchibo. Tade ia number ge·gittamni average-ko am·na ska ong·ode X1 plus X2 plus X3 dakataibomo. Ini ja·manode baita ge number-chim, ge·sa, ge·gni, ge·gittamba mo, iko 3 dakataibo. Ian average ong·jok, ge·gittam number-ni. Suppose ge·gittam number donga ine chanchibo, 1 donga ine chanchibo, 2 donga ine chanchibo, aro 3 donga ine chanchibo. De ia ge·gittam number-ni average-ko am·bode inade 1 plus 2 plus 3 divided by 3 dakataibo. Baita number ge donga, ge·gittam, 1, 2, 3 dakataibo. Suppose ini average-ko am·bonode 1, 2, 3, 4. De ini average-ko am·bode inode ia gimikko plus ka·ataibo, 1 plus 2 plus 3 plus 4. Baita ge number dongachim, ge·briko brichi divide ka·ataibo, ikon average ine aganamo. Tade iani average-ko am·angskana. Number ge·gittam dongana, ge·sade 16 aro gnigipade 22, indiba ge·gittamgipako am·na gita aganenga. Ge·gittamgipade ia option-rangoni badiaba ge·sade ge·sa ong·gen. Tade am·nahamo. Tade uigijagipa number-ko let x ine ra·namo, solution. Solution, let x be the third number. Exam-ode indike ka·na nanga, indiba competitive exam-samo iade, competitive exam-ode iandike ka·na nangja, kali answer-ko bikotnasa nangaimo. Answer-ko bikotna gitade inoniko direct number-ko ino choose ka·e niemingna 20 dakatna man·aimo. Indiba anga iko exam-na ka·a gita dake, jakode student-rangba ma·sipachina gita ka·atengasamo. Let x be the third number. Tade ge·gittam number dongamo. X, ge·sara x ong·aha, ge·sara 16 ong·aha, 22. Ia third-gipa number-ko x dake ra·enga. Tade, mane, according to question, question-ni on·sogimin gitade, tade x plus 16 plus 22 divided by 3. Ia average of three numbers ong·jok. Ia ge·gittam number, ge·sade 16, ge·sade 22 on·sogimin. Aro ge·gittamgipa number-de x, uigijagipa number-ko x dake ra·enga. Aro ini average mo, average-de 3. Maini gimin ge·gittam number dongani gimin 3-chi divide ka·na nangen. X, 16, 22. Ino ge·gittam number-ni gimin divide by 3. Tade question on·sogimin gitade, ia ge·gittam number-ni average-na 20 na. Indide ia x-ni value-ko am·bona, means de gittamgipa number-de an·ching x dake ra·ebamo. Tade maidake ra·gnok, iko cross multiply ka·gnok, iako multiply ka·gnok nike. X plus 16, tade iko direct plus ka·daignok. Tade 16 plus 22 baita ong·gnok? 38 ong·genbamo, 38. Iko plus ka·atne 16 plus 22. Da·ode iako multiply ka·gen, 20 into 3 de direct multiply ka·gen, 20 chang 3 de 60 ong·gnok mo. Iako multiply ka·atenga iako. 3 chang 20, 60. Da·ode mai dakgnok iako implies x equals to, ia 60 de 60, ia 38-ko jakrachi ra·anggnok, unode minus 38 ong·gnok. Da·ode implies x equals to bade ong·gnok. Ia 68-oniko, ia 60-oniko ia 38-ko minus ka·atangode bade dongrikgnok. 22 dongrikenba mo, 22, 22. Da·ode x equals to 22. X ara mai third number mo. Let x be the third number ine an·ching ra·enba, gittamgipa number. Therefore, the third number, therefore the third number, N-U-M-B-E-R, is 22. 22. Da·ode ia 22-ara ia option-o donga dongja sandiba. Badia answer-chim 22 ia number A gipa mo. Ian answer ong·jok. Unigimin exam-ode ia 22-gipako select ka·na nanggen mo. Acha, jia ma·sirikenggenok. Iade exam segiparangna, mikkangchi exam segiparang maidake ka·na nangachim, iako mesokatengesa. Exam-ode indake ro·e ka·na gita nangjawa, na·songni DSC exam-ode. Kale ta·rak ta·rak dakesa ka·na nanggen mo. Iko exam-ode indake ro·e dake ka·na gita nangjawa ne. Iade maidake answer bikota, ikosa ade chonchongipa bi·sarangnasa mesokatenga. Jedakode mikkangchi idea man·na gita mo, mikkangchi exam senagiparangna DSC. Chanchibe dingtang dingtang kamrangna katode iarangko sena nanggen mo. Ikosa mesokatenga. Da·ode next-o re·baskana. Next question. Da·ode number 2. A man spends rupees 1,800 monthly on average for the first 4 months and rupees 2,000 for the next 8 months and saves rupees 5,600 a year. His average monthly income is 2,000, 2,200, 2,400 and 2,600. Da·ode question-ni miksongani dongenga. Da·ode saksa mandeara maikana dormaha cha·gipa mandena ne. Biara maikana bilsini skanggipa jabrina kingkingde mo 1,800, 1,800 dake koros ka·ana. Jabrina kingkingde. Uni ja·manode maikana bilsi sa·ora ja 12 dongaba mo. Jabrinade, skanggipa jabrinade biara 1,800 koros ka·ana. Uni ja·manode ja 8-nade biara 2,000, 2,000 dake japrako koros ka·ana. Aro biara ia 1,800 jabrina koros ka·ani ja·mano, aro ja 8-na 2,000, 2,000 koros ka·ani ja·mano, bilsi gimikko biara 5,600 save ka·rikna man·pahana mo, jako donrikna man·pahana. Indide, his average monthly income, indide bini japrako bini dormahara ba income-ara baita ong·genna, bini japrakni dormahako am·bona. Da·ode bilongen altubegipa mo, ikode poraigijarang mangba isap man·ataigen mo, poraigijagipa mandemangba sagni isapna changode, business ka·giparangde ikode ta·raken altuen isapatna gita man·aigen. Da·ode jabrini dormaha mo, bini koros ka·gipa. Da·ode jabrina kingkingde biara indita koros ka·ana mo. Da·ode iko brichi multiply ka·atabo jasani bini koros 1,800-na. 1,800 koros ka·na, baita jana koros ka·na biara jabrina koros ka·na. Aro plus mo. Ini ja·mano ja 8-nade baita koros ka·na 2,000 2-na. 2,000 2 koros ka·na, baita jana bia koros ka·na ja 8-na kingking mo. Ia question-ko nambe poraibon. A man spends rupees 1,800 monthly on an average for the first 4 months, ine aganenga. Skanggipa jabrina bia 1,800 koros ka·ana, jabrio. Ini ja·manode and rupees 2,000 for the next 8 months. Dakemina ja 8, ini ja·manode ja 8-na biara 2,000 2 koros ka·ana. Da·ode bini total expenditure, bini koros ka·gipa tangkara ia gimik ong·gnok total. Total expenditure, iara maichim total expenditure. Expenditure means de korosko agana mo. Total expenditure. Da·ode baita ong·gnok iko plus ka·e niboha gimikko rupees baita ong·gnok. 18 chang 4 mo. Da·ode 8 chang 4 32, iko multiply ka·bojok. Jako 3, 4 chang 1 4, 7, 7200 mo. Plus aro iko 8 chang 2 16, 60,000 mo. Ia ong·jok. Bini total expenditure de, bini koros ka·a gimik tangkade indita ong·jok. Da·ode, indita koros ka·ani ja·mano biara baita gitchar rikkuengena, bini jakora 5600 rikkuengena. Bini jako dongrikenggipara save tangkara baitana rupees 5600 tangkana. Oke, poraigijakbo manderang mangba ka·na changaigen ikode. Sena changgijakbarangba isap man·aigen. Ikode isap man·aigen. Da·ode, bini jako dongrikenggipa tangkara bilsi gimikko 5600 dongrikkuengena. Indide, bini bilsi gimikni income-ara baita ong·gnok, total income mo. Bini total income-ara baita ong·gnok? Bini bilsi gimikni total income-ara baita ong·gnok? Koros ka·gipaming aro jako dongrikenggipa gimikko chandimode bini bilsi gimikni total income-ko man·genba. Bini koros ka·gipa tangka gimikra indita aro bini jako dongrikenggipara indita. Da·ode bini bilsi gimikni income-ara baita ong·gnok? Iako chandimeming, iako chandim ong·gnokba. Da·ode iara bini koros ka·gipa. 7200 plus 16000 plus 5600. Iko plus ka·ode indita man·gnok mo. Anga chanchia ma·sirikeng mo. Da·ode ia gimikko plus ka·na gita nanggnokba mo. Ia gimikko plus ka·ode baita ong·gnok, 0, 0 ronggni donga. Anga chanchia ikode plus ka·na changgen mo. Haida sabade plus ka·na changjanaba donga, ino noksiko iko ka·e mesokatchana. Plus ka·na changja ong·ode 7200 mo. Iara 16, 16, 0 ronggittam, 0, 0, 0. Aro 5600 mo. Iko maike plus ka·chim, ia ge·gittam number-ko 0 de 0 ong·aigen, ia ge·gittam 0. Ia 0 ronggittamko plus ka·de 0 ong·aigen. Ia 6 ming 2 de 8 ong·gnok mo. Da·ode 6 ming 5 de 11, 11 ming 7 de 18 ong·gnokba. 18, 1 carry, ia 1 carry, ia 1 ming 1 carry de 2 ong·gnok. 2880 ong·gnok mo. Da·ode ia number ge·gittamko plus ka·ode baita ong·gnok, 2880 ong·jok. 28,800 ong·jok bini bilsi gimikni income de rupees 28,800 ong·jok. Da·ode question-ode sing·enga maiko, question-o sing·enga his average monthly income-ara baita ong·genna, bini japrakni income-ara baita ong·genna indide. Da·ode bini bilsi gimikni ia income-kode man·jok, da·ode bilsi gimikora baita, bilsi saora baita ja donga? Ja 12 dongaba, iko 12-chi divide ka·taiboha indide japrakni bini income-ko man·aignokba mo. Da·ode 28,800, 28,800-ko 12-chi sualataiboha inode bilsi sani, sorry, jasani dormahako man·aignok, jasani income-ko. Da·ode iko sualnade darangan changaigen. 12 changgni 24 ba mo. 12 changgni 24 ba, ia chetoniko briko galate 4 ong·gnok. Da·ode 48 ong·jok. Ia da·ode ino ra·anbabo 0-ko ronggniko. Da·ode 12 chang 4. 12 chang 4 ong·ode 48 ong·gnba. 48. Da·ode 0-ko ino on·ataibo, 0-ko aro ino 00-ko on·ataibojok. Iano ong·aijok, dongjajok, bangkide dongjajok, 00. Da·ode 2,400. 2,400 ino dongama dongja, check ka·e niboha. Ia 2,400 ino dongaba mo. Nigimin bini jasani dormahade income de 2,400. Ian answer ong·gnok da·nang. Iako poraigija skigijagiparang mangba direct-an iko bukgodotna man·aigen mo. Nigimin altubegipa example ong·gen. Da·ode aro gittamgipao nibaskana. If 30% of a certain number is 12.6, then find the other number. Da·ode number ge·gni dongana. Da·ode, sorry, number ge·gnini agan mane agan statement. If 30% of a certain number is 12.6, then find the number. Da·ode number dong, then find the other number ine gni. Da·ode number ge·gni dongana ne, number dongana ne. Da·ode number-ni 30%-ara 12.6 na, then find the number ine aganenga. Sorry, question sesret man hamang aino. Question-ko check ka·kuna ne. Question-ko sesret man·a gita dake nikmania. Question number 3 mo. Find the other number. Find the other number ine, indiba iano de other ingipade ong·nangjachim ne, bisong question mistake ka·a iako tarigiparang mo. If 30% of a certain number is 12.6, then find the number inesa ong·na nangachim. Other number ine ong·na nangjachim. Bisong question ia mistake ka·aha bisongni taria. Da·ode, let the number be x ine ra·taina da·oba. Da·ode, number dongana ge·sa. Da·ode, number dongana, ini 30%-ara 12.6 na. Indiba ua number-ara mai number na? Ino number-kode on·sojaha mo. Da·ode 30%-ara, ua number-ni 30%-ara 12.6 ong·a ong·ode, indiba ua number-ara mai ong·gen na? Iarangoni badiaba ong·gen mo. Da·ode, let the number be x mo. Uigijagipa number-kode pangnan x dake ra·donga. Iade chongipa class-rangnasa skienga, indiba exam-ode kali choose ka·na mangmangsa nangaigen mo. Da·ode, according to question, question-o on·sogimin gitade, 30% of x is batana 12.6 na. According to question de, 30% means de 30 by 100, 30% direct setkujana iko, 30% ine sekuaina. 30% of x equals to batana 12.6 na. 12.6 na. 30% means de mai? Percent means de 1 by 100 mo, ritchaprak ine agana A·chikkuchide, ritchaprak. Ritchaprakko percent ine agana mo English-chi, ia symbol-ko jakkala. 30% means de ritchaprakko 30. Ritchaprakko 30 means de 30 divided by 100 mo. Ritchaprakko 30 mo. Ritchaprakko 30 means de 30 upon 100 of x equals to 12.6. Ia uigijagipa number-ni 30%-ara 12.6 na. Indiba uigijagipa number ba x-ko am·bo na. Da·ode ia 0 0 direct cancel ong·jok, implies da·ode 3x, ia ichi iangskagnok mo. Ia 3 into x de 3x ong·gnok equals to 10 into 12.6 ong·gnok. Iachi multiply ong·gnok. Multiply ong·gnok. 10 into 12.6. 10 into 12.6. Da·ode 10-ko 12.6-chi multiply ka·a ong·ode bade ong·gen, 126 ong·gen ba mo, direct setaignok ne. Iko na·song multiply ka·enjok. Ia 10-ko 12.6-chi multiply ka·ode 126 ong·gnok. Da·ode implies x equals to bade ong·gnok, 126 divided by ia 3 ong·gnok ba mo. Da·ode 3-chi maiba ong·a ong·ode ia 3 chang 4 12 aro 3 chang 2 6 ba mo. 42 man·enga. Maike 42, ia 3-chi 12-ko cut ka·a ong·ode 4 ong·gen ba mo, 3 chang 4 12 aro 3 chang 2 6 mo, 42. Therefore, the number is 42. Ian answer ong·gnok. Da·ode 42 ia on·sogimino dongama dongja chandiboha. 42 ia number B mo. Unigimin number B ian correct answer ong·gnok. Number B. Achanchia ma·sia mo. Bilongen altubegipa mathematics. Class 9, 10 pass ka·giparangde altuen pass ka·aigen ia exam-rangkode. Da·ode question number 4. Video de bilongen ro·angaha ne, ro·angade. Jeba ong·bo, iako ka·srangna mo, question number 4-ko. A father is twice as old as his son. 20 years ago, the age of the father was 12 times the age of son. The present age of father is, inenga. Da·ode, pagipani bilsiara depanteni bilsina changgni batana. Aro bilsi 20-na skangde, pagipani bilsiara depanteni bilsina chang 12 batachimna. Indide da·o pagipara baita bilsi ong·jokna sing·enga mo. Pagipani bilsi 44-ma, 32-ma, 22-ma, 45-ma, inoniko am·na gita nang·enga. Question-ni miksonganide, the father is twice as old as his son. Da·o pagipani bilsira depanteni bilsina changgni batengana. Da·oni bilsi. 20 years ago, the age of father was 12 times the age of his son. Da·ode bilsi 20-na skangde bini pagipani bilsiara depanteni bilsina chang 12 batachimna. Indide the present age of father is, indide da·oni pagipani bilsiara baita bilsina, 44-ma, 32-ma, 22-ma, 45-ma. Namen altubegipa mathematics mo. Da·ode solution. Ikoba a·bachengna. Da·ode ino father son sakgni dongaba mo. Da·ode pagipani bilsiko x ine chanchibo, depanteni bilsiko y ine chanchibo mo. Ino name ka·sine ka·ani mesoken, let the present age of father be x mo. Ia pagipani bilsi, da·oni bilsi, aro depanteni bilsi, let the present age of son, Depanteni bilsi Y ine chanchibo. Pagipani da·oni bilsiko X ine chanchibo, aro Depanteni da·oni bilsiko Y ine chanchibo. Da·ode question-o on·sogimin gitade, according to question, maiko agane father is twice as old his son. Da·ode pagipani da·oni bilsiara Depanteni bilsina changgni batana. Means de pagipani bilsiara Depanteni bilsiko changgni batana. Depanteni bilsina changgni batana. Ma·sirikema, iara pagipani bilsi aro Depantegipani bilsiara Y mo. Depantegipani bilsiko changgni multiply ka·osa ba changgni dakatosa, pagipani bilsiming apsan ong·gena, ia X baksa. Ia Y-ko changgni dakatosa, ia X baksa apsan ong·gena. Means de pagipani bilsiming Depanteni bilsiko changgni dakatosa apsan ong·gena. Da·ode maidakana bilsi 20-na skangna. Da·ode bilsi 20-na skangde bisongni bilsiara baita ong·genchim? Pagipani bilsi da·o X, Depanteni bilsi da·o Y. Indide 20 years before, 20 years ago. Bilsi 20-na skangde bisongni bilsiara baita ong·genchim? X minus 20 ong·genchim, aro Y minus 20 ong·genchimba mo. Chanchipe da·o na·a bilsi 40 ong·aha ine chanchibo, da·oni bilsi. Bilsi 20-na skangde nang·ni bilsiara baita ong·genchim? 40 minus 20 equals to 20 bilsi ong·genchimba mo nang·ni bilsi. Unigimin da·oni bisongni bilsi X Y ong·ani gimin bilsi 20-na skangde bisongni bilsiara X minus 20 aro Y minus 20 ong·gen. Depanteni bilside X minus 20, pagipani bilside, sorry, ia pagipani bilsi X minus 20, Depanteni bilsi Y minus 20 ong·genba mo, bilsi 20-na skangde. Anga chanchia ma·sirikenga. Da·ode, question-o on·sogimin gitade, bilsi 20-na skangde, pagipani bilsiara Depanteni bilsina chang 12 batachimna. Da·ode, 12 years ago. Da·ode, 12 years ago, bisongni bilsiara baita ong·achim? X minus 20, Y minus 20. Indiba question-ni on·sogimin gitade, da·ode pagipani bilsiara Depanteni bilsina baita chang batachimna, chang 12 batachimna. Da·ode Depanteni bilsiara baita Y minus 20. Ia equation 2, ia equation 1 ine donbo, iako equation 2 ine donbo. Iako class 10-rangoba ia mathematics dongnaba donga, anga chanchia. Ia indakgiparang dongengnaba donga mo. Ja·mano anga check ka·e niosa ma·sigen dongama dongjama, da·ode check ka·kuja anga textbook-o. Da·ode, maikanok, da·ode X equals to 2Y ba mo. An·chingara maiko am·na gita nangenga, pagipani bilsiko am·na gita nangenga. Pagipani bilsiara mai X mo, X-ni value-ko an·ching nangenga. Unigimin, iano Y-ni biapo an·ching X-ko donanggen mo. Da·ode X-ni biapo Y-ko donanggen, Y-ni biapo X-ko donanggen. Da·ode X equals to 2Y ino done ka·gnok da·ode. X equals to 2Y. Ne? Chanchia ma·sirike mo. X equals to 2Y dongen, ong·jaode Y equals to X by 2 donanggen. Da·ode iano equation 2-o X equals to 2Y-ko ino substitute ka·anggenok. Da·ode X-ni biapo 2Y donanggenok. 2Y minus 20 equals to 12Y minus 20. Chanchia ma·sirike mo. Implies da·ode 2-ko common ra·gnok ino, 2-ko common ra·ode ino Y ong·aignok, minus ino 10 ong·gnok. Chanchia ma·sia 2 into Y, 2Y, 2 into 10, 20, equals to 12Y minus 20. Da·ode ia 2-de iachi cut ong·genok, ino 6 times, maike? Da·ode 2 into 6 de 12 jokona mo. Da·ode implies, ka·machi ba·genok. Implies, baita ong·genok. Y minus 10, Y minus 10 equals to de 6 into Y de 6Y minus, da·ode 6, 20 chang 2, da·ode 120 ong·genba mo, 20 chang 6 de 120. Da·ode implies, da·ode iachi i·bagnok, iachi i·bagnokna iane 6Y. Complex dakjana gita iko Y-ko jakrachi ra·angsrangna, minus ong·ode complex ong·e niknaba donga, minus 10-ko iachi ra·bagnok, minus 10, aro ia minus 120-ko ia jakasichi ra·bajokode plus 120 ong·gnok mo, equals to 6Y, ia Y-ko iachi ra·bajokode minus Y ong·gnok. Da·ode 120-oniko 10-ko galajokode 110 donggnok, equals to, da·ode 6Y-oniko ia Y-ko galata ong·ode 5Y dongrikgnok mo. Ino Y ge·dokoniko Y ge·sako galatode Y ge·bonga dongrikgenba mo. Da·ode mai ong·gnok, ikode ka·gnok indike, Y equals to de, Y equals to mai ong·gnok, ia 110 ia 5-chi divide ong·gnok mo, 110 divided by 5. Da·ode iko cut ka·anga ong·ode ino 2 times ong·gnok, ino 2 times ong·gnok. 22 mo. Therefore, y equals to 22. Y equals to 22 ong·jok. Ichi maiba dongama? 22 dongama? 22 dongamo? 22. Indiba pagipani bilsiko samna on·akonba mo, 22-ia dongachim. Y de sani bilsichim san. Dade pagipani bilsi. Dade pagipani bilsiara ong·aha 2 times ba mo, da·oni bilsiara. Dade x equals to 2y ingipa dongaba. Dade y equals to 22. Ingimin direct man·aigenok, 44 ong·genok answer de mo, 44. Dade pagipani bilsiara bitachim y ba mo. Dade x equals to bita man·jok an·ching 22 man·aba kosakchi. Dade x, sorry, y equals to ka·machi 22 man·aba. Y equals to 22 man·a ia, 22. Dade ino direct multiply ka·atabojok x equals to bita ong·genok 2 into 22. Y equals to 22 jokona 2 into 22 ong·ode 44 ong·genok. Dade pagipani bilsiara maichim x, x ni value-ra mai 44. Unigimin pagipani present age-ara baita ong·jok 44, bilsi 44. Unigimin ia question number A. Ia correct ong·genok. Iara depanteni bilsi, iara pagipani bilsi. Unigimin answer de baita ong·genok, ia 44. The present age of father. Ni pagipani bilsiko sam·enga. Unigimin pagipani bilsi de 44. Depanteni bilsira ong·aha 22. Mainanoba, mainigimin father is twice as old as son. Pagipara depanteni bilsina changgni bata. Means changgni mo, pagipani bilsiara depanteni bilsini changgni. Means de 22 changgni 44 unigimin iara pagipani bilsiara 44, depanteni bilsiara 22. 22 changgni 44 ba. An·ching ma·sirikjok mo. Altubegipa question. Gipinrangkode ja·mano ka·atainaha, adha ghanta ong·naplenga mo, minute 26 ong·aiha, nisogiparangba aratpilgen. Da·o dongkuenggiparangko gipin video ka·atskana mo. Ianike mathematics ong·ode exam-rangko pass ka·na altubeaba mo. Aro ade ade ro·e ro·e ka·ate mesokengasa iko, ro·e ro·e ka·na gita nangjawa mo. Exam-ode direct, direct, direct sa shortcut tricks-rangba bang·sranga iko ka·anide. Ino anga bi·sarang ma·sirikjawa inesa anga iko maiba ro·e ka·e mina mesokata mo. Student-rang ma·sijawa inesa. Maiko indike ka·a ine mina shortcut ka·e mesokatade ma·sirikjawa mo, unigiminsa mesokatenga. Basakoba anga shortcut tricks-koba skiatgen ne.